ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары Оксана Киштееваның Маина Чебодаева хакастарның паза шор чонның кип-азаана, хоостарына чарылған тӧрт кинде сығарыбыстылар. Мында ідӧк филология наукаларының кандидаты Николай Артигешевтің істезіглері чарылчалар. Че ӧӧні пістің чонның пічікке кирілген тоғыстары полчалар. Россияның археологиязы Хакасиядаң пасталғанда, 1700 чылдаңар істезілген кӧп тоғыстар хазнадағы музейлерде паза алынҷа чыындыларда хал парғаннар. Хайда-хайда піди чатхан тоғыстарда, піди хоос тоғыстарда, пасха хан чиріндегі мында істезіглер хоос парчатханнар, ол нимелер чыып, чонға сығарчалар. Чон позының кибірінің чуртазына айланып кӧрчелер, хайди полған. Пістің ол чуртаста халбаан даа полған. Тӧрт кинденің пірсі киистең иткен тоғыстарға тиксі чарылған. Пістің ӧбекелерібіс хой тӱгінең кип-азахтаң пасха чааласчаң хойахтар даа итчеңнер. Алтыннаң кӱмӱс нымзах тимірлер нооза, холаның молатты сағынып албаанда, чааҷылар анаң тузаланҷаң полғаннар. Аннаңар даа пурунғылар тонанҷаң кип-азахтар пӱӱнгі кӱнде дее тың кирексіністілер. Пу чирде тапханнар пурунғы андағ кип-азахтар че. Пу киистең соғылған нимелер. Ноға пу істессем, пу істегі тоғыстарын кӧрчем, чӧрчем, мына истіп аларға, кӧріп аларға, сағынчам, арса пірее туста парлар, кӧг тиріглерінең ары пірее тоғыс харылдырлар. ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары сығарчатхан істезіглер олаңай ла чааҷында халбинчалар. Оларның тоғыстарын чон устары ӧткін тузаланчалар. Иди Асхыс аймаанда ла кибірліг кип-азахнаң сигісче ус айғасча. Анаң пасха Ағбан, Пии, Алтай паза Шыра аймахтарын алза, оларның саны хайға кӧптел парыбысча. Иди чарых кӧрген 200 экземплярның кӧп чардығы Хакасияның, Хызылчар крайының паза Москваның музей-библиотекаларынҷа тарап парыбысхан. Таныхтир кирек, Новосибирсктегі хакастарның культура кіні пістің учёныйларның тоғыстарын Россия президентінің грантына чарыхха сығарыбысхан. Сурыныс парды ла, пу тоғысты мынаң мындар алғыдарға пӧгін турғызылған.